Уе зӕр хорз, эфиры программӕ «Рӕстӕг, цаутӕ, адӕм». Йӕ фӕлгӕты уӕ алы равдысты дӕр зонгӕ кӕнӕм ӕмӕ дзурӕм ӕхсӕнады фарстатыл. Абон нӕ ныхасы сӕр у ирон кинойыл. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та, кинонывтӕ кӕй тӕлмац кӕнынц, ууыл. Хорз у ӕви ӕвзӕр? Хъӕуы ӕви кӕмӕдӕр ӕндӕр хъуыды ис? Абон не студийы уазджытӕ сты Тауытты Давид ӕмӕ Цыгъойты Тамерлан. Ӕмӕ сӕ алкӕмӕ дӕр ацы фарстамӕ ис йӕхи цӕстӕнгас. Иу та сӕ кӕны иу хъуыддаг. Сӕ дыууӕ дӕр архайынц мультипликацион ӕмӕ аивадон кинонывтӕ ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кӕныныл. Алы боны гас нӕм цӕут. Ӕрдӕбонӕй куыд загътон ӕмӕ куыд бамбарын кодтон, афтӕмӕй уӕ дыууӕ дӕр архайут, цӕмӕй кинонывты ӕмӕ мультипликацион фильмты хъайтартӕ сдзурой иронау. Тамерлан, дӕуӕн дӕ куыст гыццыл нывылдӕргонд у ӕмӕ фылдӕр дӕнцӕгтӕ рхӕссӕн ис, фӕлӕ мӕнӕ фыццаг къахдзӕф чи акодта, уымӕ уал мӕ фыццаг фарста радтон. Давид, ӕрӕджы интернеты, сымахӕн дӕр ӕй бамбарын кӕндзынӕн, цалдӕр боны размӕ интернеты апарахат цымыдисаг ролик. Ӕгас Уӕрӕсейы цы премьерӕ ацыди киноныв «Джокер»-ы хъайтар сдзырдта иронау. Уыцы трейлер ирон ӕвзагмӕ ратӕлмацгӕнгӕйӕ равӕрдтой Инстаграммӕ, ӕндӕр социалон хызӕгтӕм, ӕмӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй йӕ автор ӕмӕ йе рхъуыдыгӕнӕг ды дӕ. Цӕмӕн афтӕ рауад? Джокер ахӕм цымыдисаг киноныв у ӕви фӕстагмӕ афтӕ йӕ ном кӕмӕн айхъуыст ӕмӕ адӕм кӕй фенынмӕ бӕллыдысты, ӕрмӕстдӕр уымӕ гӕсгӕ? Комикстӕбӕл комикстӕбӕл мӕнӕ кӕчи кинонивтӕ есунцӕ, нӕ? Етӕ мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕунцӕ, хъӕбӕр цудӕнцӕ. Раззӕгъгӕ, уомӕ гӕсгӕ ма еу авд анзи нӕбал истонцӕ хуарз нивтӕ. Фӕстаг хатт мӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй «Человек из стали», зӕгъгӕ, е Супермен. Иннетӕ ба адтӕнцӕ чидӕр мӕнӕ мӕнӕ цума цума сувӕллӕнттӕ сӕ кодтонцӕ. Ма Джокер рацудӕй, баймӕ кастон, баймӕ кастан ме мбӕлтти хӕццӕ фӕццудан. Ма мӕ сӕри уӕхӕн гъуди адтӕй, ома ирайнаг ӕвзӕгтӕ, нӕ, ирон ӕвзаг, персиаг ӕвзаг, етӕ хъӕбӕр мӕнмӕ гӕсгӕ рӕсугъд ӕнцӕ. Стӕй рагон, нӕ? Фулдӕр рӕсугъд, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ма ма зӕгъун, хайдӕр ӕвзарӕн нӕ туххӕ ма мӕнӕ ме мбӕлттӕн, ме мкосгутӕн загътон, нӕ хӕццӕ косуй Гогати Марат, е нин ӕй ратӕлмац кодта ирон ӕвзагмӕ, удта Токати Заурбек е адтӕй Джокер, нӕ хӕццӕ кизгуттӕ косунцӕ Палгати Света ма Саулохти Лана, етӕ кизгутти кизгутти гъӕлӕстӕй дзурдтонцӕ. Ма ӕз дӕр мӕхецӕн минкъий хай райстон, уомӕ гӕсгӕ нӕ ома мӕхе равдесон, фал фӕмминеронхӕй минкъий минкъий хай ма си байзадӕй, ӕнӕ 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 гъӕлӕси ма ма зӕгъун, ма мӕ рӕстӕг нӕбал адтӕй, зӕгъун, Ерман ис иу фарста, фӕлӕ йыл цӕмӕй дарддӕр аныхас кӕнӕм, уӕд уымӕ дӕр уыцы фарста уыдзӕн. Цӕмӕй йыл дарддӕр аныхас кӕнӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕртӕккӕ бакӕсӕм нӕ фыццаг роликмӕ, ома Джокермӕ ирон ӕвзагмӕ тӕлмацгондӕй, стӕй фӕстӕ цӕмӕйдӕр афӕрсдзынӕн. Табуафси. Уыцы сывӕллоны нал ныууадздзынӕ? Хатыр. Артур. Ӕвзӕр хабӕрттӕ. Ацы фембӕлд нын фӕстаг у. Нӕ мӕм хъусут. Уыцы иухуызон фарстатӕ алы къуыри дӕр. Куысты дӕм цы хабӕрттӕ ис? Ӕвзӕр хъуыдытӕ дӕм ис? Мӕ хъуыдытӕ се ппӕт дӕр сты ӕвзӕр. Афтӕ чи дзуры мӕ куыстнӕй хуыздӕр бакӕндзӕн, зӕгъгӕ, мӕнӕ куы суд. Гыццыл лӕппу куы уыдтӕн, Уӕд дзырдтон, комик суыдзынӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ мыл адӕм худтысты. Ныр сдӕн, фӕлӕ мыл ничи худы. Ай уӕдӕ ӕмбисонды раст дӕ. Мӕ цард-цӕрӕнбонты йӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтон, дӕн ӕви нӕ дӕн. Дӕн. Ӕмӕ мӕм адӕм дӕр се ргом здахын райдыдтой. Дӕумӕ гӕсгӕ ай худӕг хъуыддаг у? Мюррей, иу курдиат мӕм ис. Цы? Адӕмӕн мӕ кӕмон ӕй, уӕд иумӕ схон Джокер. Send in the clowns. Бакастыстӕм рӕсугъд, цымыдисаг ӕмӕ раст цыма хъайтартӕ сӕхӕдӕг дӕр иронау дзырдтой, афтӕ фӕкасти, хорз сбадти ирон дубляж кӕй хонынц, уый. Фӕлӕ мӕм ахӕм фарста фӕзынди, мӕнӕ тӕлмацгонд кинонывтӕм куы фӕкӕсӕм, уӕд. Иууылдӕр литературон домӕнтӕм гӕсгӕ тӕлмацгонд вӕййынц ӕви мӕнӕ агӕпп кӕнӕд, сдзурӕд ӕмӕ куыдфӕнды уӕд? Ома, ӕвзагмӕ ис дыууӕ домӕны, нӕ? Хуымӕтӕг ӕвзаг ӕмӕ литературон ӕвзаг. Уый хауы куыд аивадон кинонывтӕм, афтӕ мультипликационтӕм дӕр. Давид, фыццаг ды. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ ами, ами Иристони телеканалбӕл арӕх фӕккосун ирон ӕвзаги хӕццӕ. Ма, ке зӕгъун ӕй гъӕуй, ирон ӕвзаг, ирон ӕвзаг, ӕвзагбӕл косгӕ куд гъӕуй, уотӕ нӕ кӕнунцӕ. Ма уымӕ гӕсгӕ и литературон ӕвзаг, литературон хай дӕр, и ма хумӕтӕг хай дӕр ӕгӕр, ӕгӕр уӕззау ӕнцӕ. Уӕззау ома, ома уруссагау, зӕгъгӕ, громоздкий, ӕгӕр громоздкий. Еу, еу дзурд уруссагау ирона, иронау уодзӕй дууӕ ӕви ӕртӕ, ӕртӕ дзурдӕйгонд. Мӕнӕ нӕмттӕ заголовкитӕ ести ку фӕккӕнӕн, уӕд арӕх нӕмӕ фӕууй, цубурӕй нӕ зӕгъдзӕнӕ. Ма ечи, ечи гъуддаг сӕйрагдӕр адтӕй, ома ӕгӕр, ӕгӕр хумӕтӕгӕй куд, куд ма скӕнӕн, ма ӕгӕр, ӕгӕр уӕззаудӕр ӕвзаг куд ма суа. Фӕлӕ йӕ мидис хъуыдиадӕн куыд баззайа, нӕ? Хо, хо. Тамерлан, дӕумӕ та куыд кӕсы? Куы фӕтӕлмац кӕнӕм кинонывтӕ, уӕддӕр мах уыцы кары стӕм ӕмӕ цалдӕр ахӕм кинонывы дӕр федтам, нӕ? Йӕ рӕстӕджы уыди Маугли дӕр, Урсдзибатӕ дӕр, алыхуызон кинонывтӕ ирон ӕвзагмӕ кӕй ратӕлмац кодтой, уыдон. Фӕлӕ иууылдӕр сӕ тӕлмац, ома литературон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Уый хорз у, уадз ӕмӕ уӕнт, уадз ӕмӕ ахӕм хуызы ахуыр кӕнӕнт уӕд та ирон ӕвзаг, ӕви хъуамӕ цавӕрдӕр домӕнтӕ ӕххӕстгонд цӕуой? Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвзаг ӕвзагмӕ уӕздӕхау ӕмӕ дзы мӕ сленг кӕй хонынц, уый дӕр ӕвзагӕй у, йӕ хай у. Уахат кӕнӕ ӕвзӕр дзыхӕй куы фӕдзурынц, уӕддӕр уый ӕвзаджы хай у. Фӕлӕ цыдӕр ӕхсӕнадон хайӕдты йӕ нӕй рауадзӕн. Йӕ телеуынадмӕ куы дзурӕм, паддзахадон телеуынадмӕ, уӕд хъуамӕ литературон ӕвзагӕй пайда кӕнӕм фылдӕр. Йӕ аивадон исты киноныв куы уа, уӕд дзы йӕ хъайтар гыццыл, афтӕ зӕгъӕм, кӕмдӕр дзы уӕлдай ныхас феппар кӕндон литературон ӕвзагӕй куы нӕ уа, исты сленг исты куы уа, уӕд уымӕ уымӕн цы зӕгъӕн ис? Закъон, закъоны ныхмӕ куы нӕ цӕуа, уӕд ӕй рауадзӕни. Махӕн та нӕ сӕйраг хъуыды уый уыди мӕ уыцы мультипликацион кинонывтӕ кӕй фӕлхатт кодтам, уыдон нӕ хъуыды уыди, цӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕ исты пайда фӕуой ӕмӕ сӕ рӕвдауӕндӕттӕм раттӕм, цӕмӕй сыл уым архайой, уыдон. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ ӕнцондӕр ӕмбарӕн уой сывӕллӕттӕн. Уый, уый ӕндӕр хабар у. Литературон ӕвзаг, ӕвзагӕй куы пайда кӕнай, уӕддӕр дзы ахӕм фӕзилӕнтӕ скӕнӕн ис, цӕмӕй ӕнцондӕр ӕмбарӕн уа. Бынтон ӕй ма ныхъхъӕбӕр кӕнон, Давид куыд зӕгъы, афтӕ. Цыдӕр ныхас. Ӕртӕ ныхасы бӕстӕйы гыццыл ӕндӕр куы фездӕхай, уӕд фенцондӕр вӕййы. Уый та тӕлмацгӕнӕг куыд бакуса, уымӕ гӕсгӕ у. Ӕмӕ ӕнцондӕр ӕвзаг, уый дӕр алы хатт дӕр хуыздӕр нӕу. Мӕ кӕд мах ахуырады кой кӕнӕм ӕмӕ ӕвзаг цӕмӕй сывӕллӕттӕ ахуыр кӕной, уӕд дзы хъуамӕ уыцы хъуыды сӕйраг уа. Уымӕн ӕмӕ литературон ӕвзаг скъолайы ӕмӕ рӕвдауӕндоны куы нӕ ахуыр кӕнӕм, уӕд мӕ кӕм ахуыр кӕндзысты? Хӕдзары литературон ӕвзагӕй арӕх нӕ фӕпайда кӕнынц. Ӕмӕ уӕд сымахмӕ гӕсгӕ мультипликацион кинонывтӕ ӕмӕ аивадон кинонывтӕ хъуамӕ чи тӕлмац кӕна? Хуымӕтӕг адӕм ӕви специалисттӕ? Алцыдӕр хъуамӕ кӕной специалисттӕ. Ӕз мӕ хӕдзары кафель куы вӕрон, уӕд мӕхӕдӕг ӕй куыд сӕвӕрон, ме специалист куыд сӕвӕра, уый дыууӕ хуызы уыдзысты. Мӕ кӕд, кӕд нӕм ис специалист, ме кӕд кӕны уыцы куыст, уӕд ӕй цӕуыннӕ хъуамӕ бакӕна, уый хуыздӕр кӕндзӕни. Фӕлӕ ӕппын нӕй бӕсты мӕнӕ куыд зӕгъыс, афтӕ нӕй нӕм. Абон иронау цы дзурынц, уыцы кинонывтӕ чи сты, ӕппӕт иууылдӕр иумӕ цы сты, мӕнӕ иу армыдзаг бацӕудзысты, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ма цӕмӕй фылдӕр сывӕллӕттӕм кӕсӕм, мах хистӕр мӕнӕ Фатимӕ дӕр раздӕр дзӕбӕхӕй стӕлмац кодтой. Фӕлӕ мах мӕнӕ йӕ кары чи баззад, уыцы адӕммӕ уыйас уымон ма цы пайда у. Дыууиссӕдз азы куы схӕст уа адӕймагӕн, уӕд уыдонӕй иу минӕй иу адӕймаг сахуыр кӕндзӕн ирон ӕвзаг, кӕд ӕй нӕ зоны нырма уӕд. Фӕлӕ сывӕллонӕн та, мӕнӕ рӕзгӕ удӕн, уымӕн йӕ рӕстӕджы куы бавдисай уыцы мультипликацион кинонывтӕ ӕмӕ йын сӕ арӕхдӕр куы ӕвдисай, ӕмӕ йын парахат куы уой алы хуызӕттӕ, ӕмӕ дзы равзарӕн цӕмӕй йӕ бон уа, мӕнӕ амӕ кӕсын, абон та амӕ кӕсын, Суперменмӕ кӕсын ӕви Машӕмӕ кӕсын ӕви ӕндӕр истӕмӕ кӕсын, фиксиктӕ сты, уӕд иумӕ бакӕсӕн, иннӕ мӕ дзы тыхсгӕ нӕ кӕндзӕни. Фӕлӕ йын дзы 100 мультипликацион кинонывы уырыссагау куы уой кӕнӕ англисагау, мӕ дзы дыууӕ та иронау куы уа, дыууӕмӕ бакӕсдзӕн, мӕ зӕгъдзӕн, фесты, федтон сӕ, бафӕлладтӕн сӕ, ӕндӕр мын раттут. Мӕ ныййарӕг ратдзӕн ӕндӕр. Мӕ йын уӕд, уӕд ын цы хъуамӕ кӕнӕм? Мӕ ӕртӕккӕ уыцы уыцы кинонывтӕ цы объемты нӕ хъӕуынц, ӕвӕццӕгӕн, уыдон тагъд нӕма скӕндзыстӕм. Ӕмӕ ныртӕккӕ цы куыст кӕнӕм, уымӕ гӕсгӕ иу 20 азмӕ нӕ кусын хъӕуы. Нӕ. Мультипликацион кинонывтыл гыццыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм, иу цалдӕр минуты фӕстӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ райдыдтам кинонывты кой кӕнын, ӕмӕ уӕ дыууӕйы дӕр афӕрсон. Куыд уӕм кӕсы, ӕрдӕбон скодтай Фатимӕйы кой, ратӕлмац кодтой, ӕмӕ уӕм куыд кӕсы, уӕ хъуыдытӕ мӕ базонын фӕнды. Хорз у, ирон кинонывтӕ кӕй тӕлмац кӕнӕм, уый, цӕмӕй ирон хъайтартӕ дзурой иронау. Фӕлӕ фӕсарӕйнаг кинонывтӕ, уӕрӕсейаг кинонывтӕ кӕй тӕлмац кӕнӕм, уый хорз у ӕви нӕ хъӕуы? Хӕрзцыбырӕй, Давид. Ме мбал мӕ зонгӕ Колити Хетӕг еу хатт куд загъта, ӕригон адӕм иронау, дигоронау цӕмӕн фӕдздзорунцӕ, уома, дам, уотӕ сӕмӕ кӕсуй, ма е растӕй сӕ мадӕлон ӕвзаг уруссагау модный зӕгъгӕ нӕ ӕй. Ма е растӕй. Уомӕ гӕсгӕ ма кӕд ӕз раст нӕ дӕн, нӕ, фалӕ бафӕрсетӕ сувӕллӕнтти, бафӕрсетӕ ӕригон адӕммӕ, ма ма уотӕ зӕгъдзӕнцӕ, иронау арӕхдӕр фӕдздзорунцӕ хестӕртӕ, арӕхдӕр фӕдзорунцӕ нӕ нана, нӕ деду, ӕндӕртӕ. Мамӕ гӕсгӕ нӕмӕ ирон ӕвзаг атӕ нӕмӕ кусуй, ома, дам, е чидӕр гъӕуккаг, гъӕуккаг меуӕй. Ма фӕсарӕйнаг кино, фӕсарӕйнаг кино ирон ӕвзагмӕ, нӕхе нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ ку тӕлмац кӕнӕн, уӕд кенӕ ба, кенӕ ба современный нырыккон музыкӕ иронау куы финсӕн. Айдагъ мӕнӕ зӕронд зӕронд зардтӕбӕл ма зӕронд пьесӕтӕбӕл ку нӕ хӕцӕн, уӕд е хуарз уодзӕй, е уымӕ гӕсгӕ ма ӕвзаг уӕд уӕд уодзӕй ӕгас сувӕллӕнттӕ ма ӕригӕнттӕ куд дзорунцӕ. Тамерлан, хӕрзцыбырӕй, дӕумӕ та куыд кӕсы, уый хорз у, кӕм худгӕмхасӕнты, кӕм хъӕлдзӕг ныхас кӕнгӕйӕ, ома фӕсивӕд фӕзмдзысты, дубляж кӕй скодтой, кӕй хонынц. Разы дӕн Давидимӕ. Ды дӕр йемӕ разы дӕ. Хорз. Уӕд дарддӕр нӕ ныхас акӕндзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ, ӕмӕ уӕд мультипликацион кинонывтыл дӕр бӕстондӕр аныхас кӕндзыстӕм. Эфиры программӕ «Рӕстӕг, цаутӕ, адӕм» ӕмӕ абон ныхас кӕнӕм ирон кинонывтӕ ӕмӕ мультипликацион фильмтӕ ирон ӕвзагмӕ кӕй тӕлмац кӕнынц, уый хорз у ӕви нӕ, ӕмӕ ма цавӕр фарстатӕ ис уыцы хъуыддаджы. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр райдыдта мультипликацион кинонывты кой кӕнын ӕмӕ та ногӕй афӕрсдзынӕн, айразмӕ дӕр ӕй фарстон, чи хъуамӕ тӕлмац кӕна кинонывтӕ дӕр, мультипликацион фильмтӕ дӕр, специалисттӕ ӕви хуымӕтӕг адӕм? Цӕмӕ, уый мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ бамбардзыстут, ӕртӕккӕ видеороликмӕ куы бакӕсӕм, уӕд. Фалиасыдыстӕм, зӕгъын, исты докусӕм. Цалынмӕ мыстӕм, сопровождение дыууӕ газелӕты рапорӕм. О, хорз сӕ. Ам куыд цӕрут, ас ӕвзӕр условиты? Нӕ йӕ хатын, а. Ӕвзӕр. Уотӕ куд? Дӕсӕризон фӕци. Дӕ зынаргъ ӕрдхордтӕм дардӕй иу минутмӕ ртахти. Сымахмӕ та торт дӕр нӕй. Уымӕ кӕцӕй зыдтам? Уӕвгӕ цымӕ цы зонут? Сымах хъуамӕ уӕ зӕрдӕ дардтаиккат. Хъус-ма, хъӕуы дӕ тахынӕджы физонӕг нӕм ис. Физонӕг? О. Эх, ӕфсӕрмӕй лӕг цы нӕ хъылма бахӕрдзӕн! Ӕз дӕн Свика Пеппа. Ай та мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Джордж. Ай у мама Свика. Ай та папа Сви. Свинка Пеппа. Пеппа ӕмӕ Джордж хъазынц се мбӕлттимӕ. Гӕды Кэнди ӕмӕ пони Педро хъазынц асиныл. Овечка Сьюзи, Гӕбла Дэнни ӕмӕ тӕрхъус Ребеккӕ та горкӕйыл. Джорджы дӕр хъеллаугӕппӕныл фӕнды бадын. Ныр та ды, Джордж. Хъӕбӕр хӕс. Джорджы мӕхӕдӕг асондзынӕн. Ӕрмӕст тынг нӕ, Пеппа. Тамерлан, мӕ фарста дӕумӕ у. Цалынмӕ кастыстӕм, уӕдмӕ ӕз радон хатт хъуыстон, куыд тӕлмацгонд ӕрцыдысты, уымӕ. Дӕуӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕзонгӕ нӕу. Ӕмӕ та дӕ ногӕй афӕрсдзынӕн, ацы мультипликацион кинонывтыл специалисттӕ бакуыстой? Иутыл цы специалисттӕ бакуыстой, иннӕтыл та иннӕтӕ хуымӕтӕг тӕлмацгонд ӕрцыдысты. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, цалынмӕ хъуыстам, уӕдмӕ, чи зоны, ӕз ахӕм дӕн, ӕмӕ йӕ нӕ бамбӕрстон, Карлсон, зӕгъӕм, цавӕр физонӕджы кой кодта. Ӕз ӕй нӕ йӕ бамбӕрстон. Загътой йӕ, фӕлӕ ӕз нӕ бамбӕрстон. Дарддӕр ма мӕм ногӕй фӕзынди фарста. Иугӕр Свинка Пепе мультипликацион киноныв ратӕлмац кодтам ирон ӕвзагмӕ, уӕд сӕ цӕмӕн ныууагътам Свинка, Овечка ӕмӕ афтӕ дарддӕр? Ну, зӕгъӕм, ёс фарста. Вӕййы цыдӕр фарстаты нӕ фехъуыстон, цӕмӕй Свинка Пепейӕн лицензи райсой ӕмӕ тӕлмац кӕной, цӕмӕй бартӕ сын афтӕ. Нӕ зонын, кӕд ӕй скодтой, уӕддӕр уый тынг стыр хъуыддаг у. Фӕлӕ куы бафыстам смешариктӕ, зӕгъгӕ, уыдонимӕ бадзырд куы бафыстам, уӕд нын уыдон дӕр афтӕ загътой, ма, дам, сӕ ивут. Ӕрдзы ис барас, зӕгъгӕ, ахӕм хъайтар. Мӕ барастам барас хъуамӕ уа. Уымӕ, зӕгъын, барас фысӕй конд нӕу. Махӕн та уыди фыркъа. Мӕ, мӕ дам ӕй нӕй кӕнӕн. Ме уыдон цалынмӕ ныхас кодтам, афтӕ дӕр нырма нӕма сызмӕлди нӕ хабар уыцы мультипликацион кинонывы. Ома уый бынтон махӕй аразгӕ нӕу, нӕ? Чи сарӕзта? Алкӕддӕр махӕй аразгӕ нӕ вӕййы. Уый цы нын лӕвӕрд у, уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ Ам та мӕнӕ мӕмӕ гӕсгӕ сӕ куы сӕ кой кодтам, ӕрдӕбон Карлсон кой кодтай. Карлсон ӕвзӕргонд нӕу. Уый мӕнӕ министрад кӕй ратӕлмац кодтой. Ӕвзӕрӕй нӕ хонын, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн... Не бамбӕрста йӕ ныхас, ома уый тыххӕй О, чи сӕ хъайтартӕ кӕй хъӕлӕстӕй дзырдтой, уыдонӕн кӕд бӕлвырддӕр исты дзурын уыдон дӕр, уыдон дӕр уыдысты... Фаутӕ не вӕрӕм. Уыдон дӕр уыдысты, мӕнӕ йӕхӕдӕг мультикы йӕхӕдӕг куыд дзырдта, афтӕ. Мӕ Карлсон гыццыл ныхъуыргӕ кодта йӕ ныхӕстӕ. Мӕ сыф-сыфгӕнгӕ дзырдта, мӕ уый, уый куы баивӕм, мӕ ӕгӕр лӕмбынӕг ныхас куы рауадзӕм, уӕд мультикӕн йӕ сӕйраг хъуыды аивдзӕни. Уыдонмӕ дӕр фыналӕн бынтон нӕй. Гыццыл дзы цыдӕр, цыдӕр йӕ, йӕ сӕйраг хъуыды дзы цы бахӕссы режиссер, чи йӕ скӕны фыццаг уыцы кино, уый хъуамӕ мах ма бавналӕм. Махӕн баивӕм афтиддӕр йӕ ныхӕстӕ, йӕ зӕлтӕ. Ӕндӕр иннӕмӕ куы вналай, мӕ йын йӕ тембртӕ куы райдайа ивын, уӕд ӕндӕр рауайы, ӕндӕр хуызӕн рауайы. Ерма раст тӕлмацгондыл куы дзурӕм, уый бамбӕрстон, ома ивӕн нӕй, о. Фӕлӕ Ердомӕ та куыд фӕкасти, фӕстагмӕ хъыбылтӕ чи уыдысты, уыдонӕй-иу афтӕ зӕгъы, хъӕбӕр хӕц. Ер зӕгъӕм, ӕз ахӕм фидар хӕц, нӕ? Фидар хӕц. Ӕмӕ йӕ цӕй тыххӕй, цӕмӕ гӕсгӕ бафиппайдтон, уый мультипликацион кинонывтӕм кӕсынц сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ йӕ уый куыд фехъуса, афтӕмӕй йӕ бахъуыды кӕндзӕн. Дӕумӕ афтӕ нӕ кӕсы, Давид? Иугӕр мультипликацион кинонывтӕ, нӕ? Жанна, мӕмӕ гӕсгӕ ды техникон хабӕрттӕм лӕмбынӕг ацыдтӕ ӕртӕккӕ, мӕнӕ процессы мидӕг техник куыдӕй тӕлмац кӕнынц, уымӕ. Фӕлӕ уымӕ ахӕм хабаримӕ йӕ хъайтар куыд дзуры мӕ йӕ былтӕ куыд змӕлынц, уымӕ дӕр ма дзы бахауын фӕхъӕуы. Мӕ куы нӕ хауай, уӕд мӕнӕ нӕуӕдзӕм азты цы кинотӕм кастыстӕм, уыдон та куыд сты, дзургӕ иу кӕны, иуырдӕм кӕны, иннӕ та ныхас та иннӕрдӕм цӕуы. Мӕ дзы цӕмӕй ахӕмтӕ ма уайа, уыдон куы арвитай, мӕ дын сӕ чи дын радта уыцы бартӕ, чи сӕ скодта уыцы кинотӕ, уыдон, уыдон дын сӕ нӕ бафысдзысты, уый тыххӕй мӕ нӕ хауы. Нӕ хауы. Ӕмӕ хатгай афтӕ вӕййы тӕлмацгӕнӕгӕн ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕн ын нӕй. Мӕ иу дзы цыбырдӕр ныхас вӕййы, иннӕ та даргъдӕр. Мӕ уырыссагау кӕнӕ англисагау дӕргъвӕтин дзуры, иронау та цыбыр у, кӕннод та иннӕрдӕм. Ӕрдӕбон Давид куыд кой кодта, афтӕ. Уым даргъ куы аме куы зӕгъай цыбырӕй, уӕд уый дзургӕ кӕнай, мыртӕ та дзы нал цӕуынц, нӕ? Мӕ Йе рдӕбон, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хабар дӕр уыдаид. Фӕлӕ нӕ йӕ зонын, цӕмӕй Свинка Пеппа чи у, уый бартӕй ратӕлмац кодтой, чи нӕ зоны. Афтӕ хӕдбарӕй ратӕлмац кодтой уый Ӕмӕ ерма кӕсут, уӕддӕр ахӕм хъуыдымӕ цӕуӕм, бар-ӕнӕбары. Кинонывтӕ дӕр цӕмӕ тӕлмац кӕнӕм, мультипликацион фильмтӕ дӕр цӕмӕ тӕлмац кӕнӕм, цӕмӕй хъайтартӕ арӕхдӕр дзурой иронау, цӕмӕй фылдӕр чи, цӕмӕй сӕм чи кӕсы, уыдон арӕхдӕр хъусой ӕмӕ дзурой, фӕзмой ӕмӕ бар-ӕнӕбары, худгӕйӕ, хъазгӕйӕ уӕддӕр дзурын райдайой иронау. Ӕмӕ та уӕд ногӕй афӕрсон, уый хорз у, хӕдахуыр специалисттӕ сӕ схонӕм, зӕгъгӕ, кӕй фӕнды, уыдон кӕй тӕлмац кӕнынц, ӕви уӕддӕр цавӕрдӕр домӕнтӕ хъуамӕ уой? Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ интернет ӕмӕ дуг афтӕ сси, ӕмӕ цӕмӕфӕнды дӕр бакӕсӕн ис. О, федералон ӕмӕ цавӕрдӕр паддзахадон структурӕтӕ нӕ равдисдзысты, фӕлӕ интернет бакӕмӕ уым фендзынӕ. Куыд уӕм кӕсы? Уӕддӕр хъуысӕд ӕви кӕмдӕр цыдӕр бартӕ хъуамӕ хӕстгонд цӕуой? Фиццаги куд адтӕй мӕнӕ хӕдтолгӕ ке хонунцӕ нӕ машинттӕ, уони хумӕтӕг адӕм арӕзт кодтонцӕ. Ма сабургай-сабургай удта е райрӕзтӕй устур, устур, устур гъуддагбӕл, ома устур компанитӕмӕ. Ами дӕр мӕмӕ гӕсгӕ уотӕ минкъийгай ма хумӕтӕг адӕми райдайдзӕнцӕ кӕнун. Беретӕй ниууадздзӕнцӕ, кадӕр ба си специалист рауайдзӕй, ма уомӕй ба уже уодзӕй ести е ба уже ести домӕнтӕ домӕнтӕмӕ гӕсгӕ кӕндзӕй. Тамерлан, ныртӕккӕ цавӕрдӕр фарстатыл ӕрныхас кодтам, фӕлӕ ма мӕ базонын фӕнды, ӕппӕты зындӕр хъуыддаг цы вӕййы, цӕмӕй мультипликацион кинонывы хъайтартӕ сдзурой иронау? Йӕ сӕйрагдӕр цӕуыл бакусын хъӕуы? Дӕргъвӕтин хабар махӕн, мӕнӕ мах цы куыст кодтам ма кӕнӕм, уым нын иу дӕргъвӕтин хабар у, цӕмӕй бафыссӕм уыцы бадзырдтӕ, цӕмӕй нын бартӕ радтой. Уымӕн ӕмӕ бартӕ нын куы нӕ уа, уӕд сӕ дарддӕр интернеты дӕр сӕ нӕ апарахат кӕнын, стӕй сӕ сывӕллӕттӕм дӕр сӕ зын у бахӕссын. Уый тыххӕй ма сӕ бахгӕнынц. Бар куы нӕ уӕд. Уый дӕргъвӕтин хабар уыдис. Цалдӕр мӕй куыстам, семӕ ныхас кодтам, иутимӕ, иннӕтимӕ мӕн кӕддӕр нын сӕ бафыстой. Уый иу хабар. Дыккаг хабар та нын тынг уӕззау уыди, ӕмӕ мӕнӕ Зауты режиссертӕ чи сты, уыдон баивтам, ӕвӕццӕгӕн, фондз. Фондз. Уымӕн ӕмӕ чи арӕхсы уыцы хабармӕ, уыцы куыстмӕ, уыдон бирӕ не сты ӕмӕ алкӕмӕн дӕр дзы сӕхи куыст ис. Мӕнӕ ам сымахмӕ кусынц, кӕмдӕр дӕлӕ Аланийы кусынц, ӕндӕр, ӕндӕр рӕтты кусынц, мӕ сӕ не вдӕлы. Мӕ сын, хъыгагӕн, мӕнӕ ацы мультиктӕ тӕлмац кӕнынмӕ бирӕ хца ничи бафиддзӕн. Ну, нӕй дзы, хца дзы нӕй, мӕ дзы хца ничи бакусдзӕн. Ирыстоны адӕм, ирон, иронау чи мбары, ӕмӕ сӕм чи бакӕсӕн, уыцы мультиктӕм, уыдон уыйбӕрц не сты, цӕмӕй дзы исты хца бакуса. Ер мӕнӕ англисаг ӕвзагмӕ уыд ӕнӕхъӕн дуне дӕр цы пайда кӕндзӕни. Фӕлӕ ирон ӕвзагӕй та дӕумӕ дӕр уымӕ дӕр цас стӕм. Ӕмӕ уымӕн, уымӕн зын вӕййы. Режиссер чи йӕ скӕна, уый фондз хатты баивта. Бамбӕрстон дӕр. Ӕртыккаг фарста та уый студи. Студи. Уый тыххӕй ма цӕттӕ студийы мӕнӕ комкоммӕ йӕ скуыст чи кӕна, ахӕм нӕй. Нӕ паддзахадмӕ нӕй, нӕ хсӕнадмӕ нӕй. Ма гыццылгай райдтам йе дӕр кӕнын, нӕ зонын, Хуыцау зӕгъдзӕн. Уый дӕр сымах федераци кӕнын райдыдта, нӕ? Нӕхимӕ дзы дӕуӕн цыдӕр агъуыстгондимӕ гыццылгай мӕ Хуыцау фӕнды. Тамерлан, хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма цавӕр мультипликацион кинонывы хъайтартӕ сдзурдзысты иронау? Уый дын мӕ бон зӕгъын нӕу, махӕй фӕстӕмӕ дӕр ма дзы чидӕртӕ архайы. Ома сымах федераци, ома? Мах федераци, мах мӕнӕ Хуыцау фӕнды ног азмӕ хъуамӕ Маша, Машӕйӕн йӕ Маша Марш уымӕн йӕ фыццаг сезон ӕнӕхъӕнӕй хъуамӕ бахгӕнӕм. 26 серимӕ, зӕгъгӕ. Дӕс дзы бахгӕдтам, цы равдыстам. Иннӕ 16 ма дзы фӕуыдзыстӕм. Уыдон уый нӕ куыст уыдӕггӕ. Ӕхсызгон у. Давид, дӕуӕн фыццаг фӕлварӕн уыди ацы видеоролик ратӕлмац кӕнынӕн, фӕлӕ дӕ ма дӕ фӕнды дарддӕр уыцы куыст кӕнын? Цымыдисаг дӕм фӕкасти? Сабыргай кӕнджан, мӕнӕ куыд скодтон, уотӕ трейлертӕ айдагъ. Уымӕ гӕсгӕ ма мӕнӕ Тамерлан куыд загъта, бартӕ бафинсун хъӕбӕр зин ӕй, ма ма сӕбӕл сагъӕс дӕр нӕ кӕнун, уымӕ гӕсгӕ ма мӕм уойбӕрцӕ рӕстӕг дӕр дӕн ма Уыцы хъуыддагыл бӕстонӕй кусай, Ма трейлер трейлертӕ Ма зӕгъӕм, цавӕр киноныв? Мӕ зӕрдӕмӕ фулдӕр чи фӕццӕуа. Кенӕ ба, кенӕ ба нур скӕнджан Инстаграми ести ма адӕм, адӕм фулдӕр цӕбӕл финсунцӕ, уой ратӕлмац кӕнджан. Ма ма мӕ сӕйраг гъуди гъӕуама зӕгъон, кӕд ма нӕмӕ еу минут рӕстӕг ес, кино тӕлмац кӕнун е хуарз гъуддаг ӕй, музыкӕ дӕр, нуриккон музыкӕ дӕр финсун е дӕр хуарз гъуддаг ӕй ӕвзагӕн. Фал литературон, мӕнӕ литературон ӕвзаг, на, наукон науки ӕвзаг, кинотӕ ма музыкитӕ етӕ син етӕ син нечи нечи пайда, нечи ӕнхус кӕндзӕнцӕ. Ма не взаг Гъо, не взаг, не взаг нин сабургай-сабургай исӕфтдзӕй, цалинмӕ, цалинмӕ нӕмӕ закъон не суа, ома делопроизводство, ӕндӕртӕ, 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 цалинмӕ, цалинмӕ адӕймаги нӕ багъӕуа ӕвзаг кусти, уалинмӕ, уалинмӕ ӕвзаг Цалынмӕ лӕппынӕдзухдӕр нӕ дзурай, куысты дӕр, хӕдзары дӕр, уынджы дӕр, ӕхсӕнады дӕр, уӕдмӕ афтӕ парахат. Дзурд закъон дзурд нӕмӕ нӕй иронау. Бамбӕрстон дӕ, Давид, ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, уыцы хъуыддаг дӕр хуыздӕрырдӕм кӕй аивдзӕн, ӕмӕ та ногӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ног мультипликацион кинонывтӕм ӕмӕ аивадон фильмтӕм. Сымахӕн бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй, бузныг сымахӕн дӕр, лӕмбынӕг нӕм кӕй хъуыстат, уый тыххӕй.